taitaiina o le tatou faamoemoe i lenei taeao. O le a taoto pea ia le punasina na lalaga i utatau. Manu toao e pei o upu, le igoa ipu ia i laua na taia le tanoa aua Lufilufi ma Tagaloa. Aua ua paia matagi alalua nei, o tua o Sinave ma Ulumotootua, tauese le manu ma Mulivai, aua le afio o Aiga Salevalasi, le Faletolu ma le Vainalepa, tulou. O le a taoto ai la le faugagana a le lilo mai ava ma le fauula a le Tuiatua. Taoto le niumu ma le segaula a le Tuimanua. Taeao ia o le folofolo. A o le taeao lenei, o le taeao i le viiga i le Atua i lo outou soifua sa saposapo ma faapolopolo aua lo tatou faamoemoe, lo tatou va faafeagai ai i le tuitui tutū ma le tuitui fafau, tuitui gaui ma le see matafala. A o moomooga faivavale a le Afioga i le Peresetene, Afioga i Fatama ma le mamalu vasega Alifelela, na lalafo ai le Atua Malo. Ia to le ua e faasusu aua le soifua tupuae o le tatou soose i ai le taeao lenei. Faapea lea le Atua e o Sapaota, faafetai lou alofa i ou tagata. Faapea lea o se manatu fuiono, o le a taoto ia le ataata nafilia ae se i ou tapulu faalagi atatau ma faalagi malofie. Paia ma mamalu o tauai nei, i le afifio o tupu ma tamalii, tulatoa ma totoau, tainane foi le afifio o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai. Paia lava lea aua le afifio o Tama Faasau o lo o tausi aiga tau papa. Ma susui ula i ai tula popo malagi o le atunuu faoa folau. Afifio aiga e gape o tuli i ai ia vavau a lo tatou atunuu. Tulouna sa e le tafea le saveve, aua le upega lauga a le aufueloloa ma le autalaia o Samoa. Taoto ia la i lavatoa le afa ponapona a Samoa mai Malaetele i le motusa seia paia Fili ma Puletu, na valo ia ai le faamate gatau o Samoa. Tulouna le afio o le Afioga o le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. Tulouna le afio o le Sui o le Fono Sui Tofia. Tulouna le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa. Tulouna le afio o lau Afioga i le Sui Palemia. Tulouna le afio o Minisita o le tatou Palemene. Tulouna le afio o le Fofoga Fetalai ma le Palemene. Afio foi Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga o Samoa. Ae tainane Matagaluega ma Faalapotopotoga ua tatou aofaga nei. Ona faapea lea o se matou tala, afifio le mamalu o le Aiga Malisi, asosi o tama ma teine tuai o le Malisi, malo le folau, malo le soifua molimoli ma le soifua na sopoloa. Afifio mai, tala ao mai i Apia nei, aua le faamoemoe o le tatou asosi. Paia e lo tatou valaaulia, afifio mai, Tatou titi, tata, tonini, tonana, aua le manu lea ua ulu. Ona faapea lea o se manatu, ia te au le ava ma le faaaloalo tele tau ai. Lava atu ai ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Laau na Ami, lau Afioga Tamaitai Palemia o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa, aua lou saunoaga autu i lenei taeao. Lau Afioga, e me faamolemole tatou afio atu mai se patipati faafeiloai i lau Afioga Tamaitai Palemia. Lau Susuga i le Taitai o le Samiga, lau Susuga Reverend Fereti Sefo. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, le Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, lau Afioga i le Sui Faamasino Sili, a outou susuga i Alii Felela, afioga i Faatama o le Asosi o Alii ma Tamaitai Tuai o Aoga a le Malisi, le Afioga i le Peresetene ma tulaga tofi o le Asosi o Alii ma Tamaitai Tuai o Aoga a le Malisi i Samoa nei, afioga i Peresetene ma tulaga tofi o Asosi o Alii ma Tamaitai Tuai o Aoga a le Malisi mai atunuu i fafo, alii ma tamaitai tuai o Aoga a le Malisi, le aiga Malisi. Le paia sausaugata o Samoa mai ona tumutumu mauga seia paia ona fatu le gaee, ou te faatulou atu. Ou te taofi o paia o sa ma faiga o le atunuu ua taoto i matagofie i le faautautaga mau a Tumua ma Pule. O lea ua tatou aleaga piioa ma ua tatou feiloai fiafia i le fanae o lenei taeao fou i le alofa tumatila o le Atua. O le aso, o le aso tatou te faafetaia ai le tatou Matai Sili, aua o lea ua tatou aulia ma le manuia le faamanatuina o le 100 tausaga talu ona faavae le Asosi o Alii ma Tamaitai Tuai o e sa aotauina i aoga a Felela Malisi i Samoa nei. O se laasaga taua ua tatou molimauina faatasi. E ui o se savaliga umi, ae o le folauga ua mautu ona pine faamau. O le sao na faafailele mai e alii felela faapea tuaa ma matua ua fai i lagi le folauga, o e na mua i malae ma asaina le gasu o le taeao. I le faailogaina o lenei faamoemoe, tatou te manatua ai le faavaeina o lenei asosi i le 1924. O nisi o tama tuai o lena vaitau e pei o le Afioga ia Taisi Olaf Nelson, o le sa avea ma uluai Peresetene o le Asosi, a o faaigoaina o le Marist Old Boys Union. A o le sao o alii ma tamaitai tuai o Malisi ia Samoa ma lona atinae. O le taitaiga ma le tauaveina o tofiga eseese i Ekalesia Kerisiano, o le tatou Malo, o le Vaega Tumaoti ma Pisinisi, aemaise le tausiga o nuu ma alaalafaga i le pule mamalu a alii ma faipule, a o sao o augafaapae ma faletua ma tausi. E faapena foi i le itu tau taaloga. O lagi soifua ia o faamanuiaga a le Atua i le poto ma le atamai. O taleni ma agavaa ua faaauupegaina ai alii ma tamaitai o le Malisi e tautua ai si o tatou atunuu. E le gata i Samoa nei, ae faapea foi i atunuu e mamao. I atinae o taaloga aemaise le taaloga o lakapi. O se tasi lea o sao taua o alii felela mo Samoa i le aumaia ma le tapueina o taleni lakapi a fanau a Samoa ua loa le tautua a le Malisi i lea faagatama, ma ua tele tama ma teine tuai o le Malisi ua fai ma avefua o Samoa i lenei taaloga. E faapea foi lona sao i isi taaloga i le atunuu. E matauina lava pea le maopoopo o le Malisi i ana polokalame ma fuafuaga, aemaise i le faamaopoopoina o le asosi o tama ma teine tuai. Ou te taofi, o ataata ia o le mapo o le lotoifale ma le pulega, ma e malosi le agaga e vanivani ma taui i le loto e tasi i le soalaupule o tonu fai. E amanaia le sao o tama ma teine tuai, e lelei ona faafoe tulaga tau tupe ma le tamaoaiga o lo o faatino ai le asosi, ma e i ai le ava fatafata, ma i le mea lenei e lotolotoi ai le Atua i faamoemoega uma. O poutu ia e afua ai ona manuia taumafaiga a so o se faalapotopotoga. Ou te taofi o aga tausili ia sa fuafuaina i latou na amataina le asosi a le Malisi, lea lava o lo o faaauau pea e tupulaga i lo tatou nei vaitaimi. E le taumate, o le malosiaga lea o le asosi sa taula i ai lana savaliga i lenei 100 tausaga. E avea ai lenei laolao lelei ou te molia ai le faafetai a le tatou Malo i le sao o le Malisi i le atinae ma so o se auaunaga i Samoa ma le atunuu. E afua mai i le 1924 seia oo ina faavae le tatou Malo Tutoatasi i le 1962. E oo mai i le aso, e le o mavae pe faaitiitia le sao o le Malisi ia Samoa. Faafetai tele mo lo outou soifua tautua i le Malo e afua mai i le taitaiga o itutino eseese o le tatou Malo, uunaia o vala uma o le tatou tamaoaiga, faafaileleiina o taleni, tomai ma agavaa, aemaise le folafolaina o le talalelei. E le galo le sao o nai alii felela, o toa o le galuega faamisionare ma lo latou sao taua i le aoaoina o alo ma fanau a Samoa. Faafetai tele le galulue.